My people, see as Zubby Michael take attend im friend burial, Junior Pope burial yesterday. No be all the love wey people come, who come forget wetin dey come for, dey come face am with love. You know, dey praise am in normal praise, Eze ndị ara. Na so Zubby Michael, when you see the dressing sef wey e take go, you go know say no be normal regular ways of dressing. Because to show say this im friend dismissal really touch am. Even Father Ejike Mbaka, everybody just dey try to console, put smile for the mama body. E no easy to lose loved ones, I dey tell you. People wey come the burial, everybody just carry long face, eh? But no be for Zubby side. Some people see Zubby Michael come forget wetin carry them come, say na burial dem dey. They wan even take selfie, they wan do everything. That's why they dey tell una say this life wey you dey do, everything wey you wan do, make sure say your hand dey clean. So when people don drag you, drag you, call you say your hand no, you dey for wetin dey happen. At the end, you no go even get that mind, that courage, say you dey come there because your hand no dey clean. But Zubby Michael case no be like that. So as everybody dey rush, dey follow am, dey praise am, eh? Abeg, Junior Pope, as you don waka go, may your soul continue to rest in peace. E no easy. Abeg, make una share this video.